He will be flying up and down in my window. Meow, meow. Because I no gree make you go chop, you no come use am worry me. Go show me your house o. Idris Jagabaski, Olelele. Idris Jagabaski, Olelele. Open Aduko. Prayer shop. Mr. P, how far? This guy say one belong. That's why I carry am come. Ah, carry your cap come front. Carry am come front. Wetin dey worry na? You for dey form bad guy. So na this small pikin wan come drink cup now, abi? You wey be old man fit join. Wetin me small pikin dey wait? Ojo. Keep quiet. Wetin be your name? Never mind, fast scatter your teeth. Na him be Atol Atol, AKA Osakpilo. Atol Atol, AKA Osakpilo. You wan come join us? How far, Mr. P, how much you drop? Na 25K. 25,000 naira? Yes, bro. Mr. P, Mr. P, wetin dey worry you? Ah, ah. Na that small money na you collect from this idiot make come take join us. You no know how much dey join our cult? Jemo, the guy no phone us. Money no dey with am. See, e don do. Abeg, I dey talk. See, before I comot for here, face wall. Go face wall till we comot for here. Hey, B. So you left now, you wan come join cult again, abi? Funny people. Wait, wait, wait. Why you dey misbehave? Because say you know me, na make you don enter our ground, we dey do meeting. You know say we dey do meeting for here. Na you do meeting, you come join cult. Na phone I keep, you might collect my phone. Na him collect the money. This guy dey match now. So, Osakpolo, we tell you not to join to club, but you comot now, you wan come join Jagba, abi wetin una dey call am? So, you get man. This boy no tell you say na corruptor. Wait, wait. I'll slap you the face. You don first go to Gbegbo. Very stinking, smelling human being. Mr. P, P, come, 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 come. Jemo, this guy dey match now. You mean say you go bring person wey wan go join to Gbegbo? Come make come join us. See, Mr. P, face that wall. Today, I go finish you today. I go finish you. Sakpolo! Larry, how na we join us, sir? This one mama no sabi pikin. Yeah, no. Na you go carry Sakpolo come wan come join cult. Yeah, he say he wan belong, that's why I carry am come. Okay, say he wan belong, na make you carry am come. Sakpolo, you wey no dey work, go and face your life was the advice we give you in our ground. Make you no dey misbehave. No. Get up, you no dey join any cult. No be when me dey life you go join cult. As I just dey look you, na man dey see your back. Check. You no dey join any cult when me dey life. No wahala now. As I no fit join the cult, I go join winch, chop winch. Eh? Come, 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 come now, come. Come, come, come. Hey, hey, why you dey run? If you do chop that winch just now, me go dey use am dey worry. Come, you know the house, abi? Go take me there. Take me to the house. Man, go beg am. If not, that boy chop winch. Na my window go dey pass up and down. Be fine. Na come make you come dey fear so. Man, no fear. Person wey don join for cult, no one carry am. You wan go join winch, if you survive, you no know say na I'm gone. Okay. Go show me the house. He will be flying up and down in my window. Meow, meow. Because I no gree make you join cult, go chop winch, na come use am worry me. Go show me your house o. You get man, you carry that small boy. You want you. If not, I go say make I go carry the boy. Man, hold on to your body. For that, for that, for that. Jesus, Jesus, Jesus. So now na dey practice cult for this building, abi? No, no be. Why you dey run? How come now? Wait, bros. Na another body dey inside o. Another individual. No worry. When we go station, eh? Yes, sir. You go explain how many bodies dey there. I go settle matter, bros. Come keep quiet, man. If you talk, I go. Your leg wey be like this. Sorry, sir. Come on. Okay, now you wan go front. No, sorry, sir. Come on, dey my back. Thief. But na another individual, another. I go. Not to be sir. Not to be. Gbé body, if we make your day, please share and follow. More on the way. Gbé body, ọmọ gbẹ́ngbẹ́ngbẹ́.